Nepaltila thana bai khopjak Kukichhora amchaio tongnai takhuk Bijoy Halam bai bukhuk Dipali Halam bisi 15 romwi nukhung khalaimani tei kaham kwrwng kheno tonglaimani bwsa khoroknwi bai. Phiyaba achomsa laithanai 21 salmario pharsalo bank o thangna hwnwi nokni ongkhormani Dipali Halam. Bank o thana hwnwi thangwi nogo kiphilwi sokpailiya tei Dipali Halam. Bwsai Bijoy Halam bihik Dipali Halamno nogo kiphil phaiya wngwi uanajagwi ayang uyang naitugwi maya wngma bai paithago bwsai Bijoy Halam Nepaltila thanao thangwi kwmamani missing diary khwlaikha. Bumano naitugwi kaplaijak bwsa khoroknwi tongnairok. Aboni bagwi lukurok kebo bini bihik Dipali Halamno nugwi tongkhe bwsai Bijoy Halamno sahorna bagwi koikha koktwma thumnairokni bwskango. Bijoy Halamno sahorna bagwi kokduk number wngkha 7628997950. Ani nokhungni kaisa problem wngmani bagwi norokno ringmani ta. Tam problem? Problem khe abo hai, ani wife, ani bihik, miya 9tani digio bung bank o thangnai hinmani tabuk kiphilwi phaiya. Acha. Hingkhai tabuk ekdin pura kakha phaiya. Yang yang joto khobor najak phaiya. Tabuk khe ani chwrai rok khai kabui tongkha ta. Aboni bagwi no Khorok bwswk tongo chwrai? Ani chwrai rok khai khoroknwi. Bwswk class o pori tongkha? Kaisa khai class 4, kaisa khai KG 1 o. Acha, omono twi nwng kuno PS go entry, DD entry rok da khaikha? Ang abo miya khlaijak, abo copy bo. Acha, acha. PS o khlaijak. Tam hwnwi uansuk je nini bwrwi agi rogo kuno amtwi hai khe nwng bai walai suklai rok atwi rok wngjak de? Abo hai le kwrwi chwng age bung le age kisa misa tongo, o Bengaluru thangnai abo rok sao ta. Acha. Bini logi mobile rok da tong? Mobile bini loge kwrwi. Bo bai kok salaiman rok tei hai toro tong amtwi hai rok. Abo hai rok. Toro tong? Abo hai rok emne le kwrwi no. Acha. Hwnkhe nwng tam hwnwi uansuk je nini bwrwi tabuk miya ongkhormani tabuk phano phaiya, tam bo jaga thangkhana rok hwnwi uansuk nini bwkrasong nok khe bo jaga? Ani bwkrasongni nok khe Kochusora, Wangbari. Ambasani? Ambasa. Nwng aro yango kwrwi kwrwngkha? Ang yang joto kwrwngjak, ani joto bwkrajwk bai kwrwngjak. Hwnkhe ani joto aro je tongmani joto kwrwngjak, kisa pho phaiya hinsa o bole. Phaiya hinsa o? Nwng miya kwrwngmani? Miya kwrwngmani. Tini pho kwrwngjak phungo. Acha. Ayo. Tam hwnwi uansuk nini bwrwi boro thangkhana hwnwi rogo uansuk nwng? Age le bo sajak Bengaluru kisa misa thangnani hin sajak bo. Abo ang uansukmani Bengaluru de thangkha. To ang le abo hai le uansukya. Khe jodi nini bwrwi no tabuk je jephano lukurok nugwi tongkha khe tamo kok kwchanai lukurok no? Oh, ang lukurok no kisa kok kwcharo. Mane ani bwrwi no jodi nukhai, ani cherai kwnwi tongo, chwng songsar kaham khlaimani. Nogo kiphil phainani haida. Bisi bwswk kha nukhung khamani nini logi song bai? 15 bosor kakha. 15 bosor kakha. Kwcharogo abo hai patimung rok kuno din wngya kheno? Wngya kho. Tai kebo rok bai halok kwrwngwi kok lam rok sao abo hai rok nu da nuk? Sondoho kebo bai. Abo kwrwi ani. Kwrwi. Nini logi, nini bwrwini mung khe? Dipali Halam. Nini khe? Bijoy Halam. Nini kami boro? Kokisora, PS khe Nepaltila. Nini chwrai rok class rogo pori tongbai? Hugra bwrwi hwnkhe bini boyos umor 12 bosor, class 4 o porijak. Acha. English medium o. Kusu khai? Kusu khai class 1 o. Acha, KG 1. Buma tabuk nukhungo kwrwi mano nini chwrai rok bwtwi hai khe choli tong? Is, bro. Kamang kamang tong tabuk. Kabui tongo. Nwng khe tam khe cha? Bujiya. Nwng khe tam samung rok khe cha? Oh, ang khe bebsa khlaio. Acha. Tok rok tano. Nok ani sal porti nogo se kwrwi. Yang yang bebsa khlaio ta. Acha. Acha, nwng ta lukurokno tam kok kwchana muchung? Abono jodi abo ani hikno nukhai, ano information rithong, ano janok thong ta. Nini phone da tong? Ani phone tongo. Phone number kisa sai rwdi. 7628997950. Abo number o norok joto phone khlai mano. Thik ase. Nokni borok ni wife no nwng tamo kok kwchana muchung? Ani wife no kwcharnani muchung khai nwng je sa khaina pha tongdi, nini chwrairok kabui tongkha, kiphilwi phaidi. Jekhane tongphano. Jekhane tongphano nwng phaidi. Ang nono naising tongo. Nwng yachaknai na phaikhe? Yachaknai. Kiphilwi phaikhe yachaknai ta. Hasteni lukurokno khulumkha tei lamsogo. Synod Foundation English Medium School ni 2025-26 bisini kwtal admission eba bortini form 3rd February ni simi rwjagwi tongkha. Tei o kwtal admission bwskangni 18 March ni simi chengjaknai. Oboni bagwi selection test wngnai 15 February 2025. Aboni bagwi joto rwng swrwngnairokno jotono dati dati khe phaiwi admission form nanani bagwi rwngrokni yakni bwkhaktwi kaisa saklaimung rijakha. Aboni yagulo kwcham readmission wngnai 24th March tei class, regular class chengnai 8 April ni simi. Rang mari komni bisingo phano jodi rang mari komni bisingo no o rwng nogo rwng swrwngnai ni bagwi sep mannai. Phaidi admission na phaidi, jotono no hambai, khulumkha.